Nakuha. Kamatis na no, nakuha. Hi, welcome to my channel. Nanapod me with the virgins. Isang gingging an Eloy. Nindot kaayo mi og shooting place kay the wonderful and beautiful nature of our barangay. Ching ching. Please watch our video para malingaw ka. Laugh trip lang to. Subscribe sa akong channel para malingaw ka. Sige. Hoy, Migo, kamatis ka ba? Bakit? Agiglan daw na ako sa imo ah. Kamatis na no, nakuha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Uy, Migo, kamatis ka ba? Bakit? Buhaton na ako ang tanan, mamunga lang atong gihaguan. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの Hoy, Migo, kamatis ka ba? Bakit? Kasi kahit inaaway mo ko, mahal pa rin kita. Hindi kamatis ng puso ko eh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Hoy, Migo, kamatis ka ba? Bakit? Wala pa'y kagitanom, nitubo na kas akong dughan. 君の虜になって